For today's video guys, naanapod ko diri sa hospital sa Cebu kay para sa atong anak check up para sa iyang heart ug karon nagdali-dali ta padulong dito sa butika sa hospital haron lang ta makakuha og tambal laban inahan bahalag taas ang linya ug dihang dapita nagpaabot ta pagkahuman guys nagdali-dali dayon migbalik sa agianan kay para ma-injikan na pud siya ana nya pagkahuman na mauli na mi ana guys kay nahuman naman siya injection og unya padulong na mi uli ana unya nga akong anak nga si James nagdala na siyang bag nagchar-char ang media og video kaya ron lang yun na atay mag-content bitaw guys laban lang gid ta ani. Then padulog na taanip gawas sa hospital guys mao ni diri ang exit para padulong sa gawas kay pauli nami kay puti na yung kapuya na ako ana guys sa saon taman bisan kapoy da laban lang gyapon ang inahan bahalag kapoy basta naatay libre nga hospital dili kay tadak-an og gasto kay ugato ta sa private wagi tay money ani may ningari ta diri sa public kay makasibsib man ta niya gamay ra ta ang bagasto ug naapoy uban nga free ang tambal o mao ni guys ang hospital sa Vicente Soto unya karon kay mo padulong nami gawas kay mauli nami mao ni ang exit diri mi agi sa guard kana ay nagbalantay diri para mag check up kinsay mo sulod kinsay mo gawas manoy guard og dini dapita guys mao ni ang agianan og mao ni ang tabukanan didto padulong at bangsa Robinson Osmeña unya guys manglabang mi ani kay nag-request man niya nga akong bugoy nga mo palit siya og prutas nga mangustin og diha nag-agad mi nga kanang sa ami makalabang in town kay daghan kayong sakyanan unya na ginahinay na miglabang ana kay parang makapalit og mangustin kay naghinam-hinam siyang mokaon anang mangustin kay wala pa man day siya kasuway ani og kaon nga prutas then ako pong siyang gipalitan parang malipay sad ba unya kay gamay ra man tag kwarta gipalitan lang nato og tungas kilo oy kay wa matay kwarta ug mao na ni guys ang iyang gipalit iyan ang gibitbit og lipay na kay siya nga nakapalitan ng mangustin ug pagkahuman nang lakaw daw na sad mi padulong dito hinay-hinay laglakaw para budget ba nya karon na ana padulong nami dito sa may Robinson Osmeña kay adto mami dito mag-atang og sakyanan para makasakay mi og jeep nagpractice mi ani og sakay jeep di lang usa ta magsakay og taxi kay haron maanad ta og sakay og mga jeep nga magnaog-naog bahala lag magnaog-naog para maka tuon-tuon tagsakay ug kapila ta mana og kapila ta mo sakay ug diha nilabang na sad mi kay parang makaabot na mi dito sa among atanganan kay nagpractice lagi ta og sakay og jeep di ta magsakay og taxi kay porteng mahala magbudget ta guys ug karon guys gi ako na ning gi practice ang agianan dinhi sa syudad kay kanilaging ignorante ta syudad mahadlok ta saag unya karon guys ako lang yung gikuan nga akong kaugalingon nga maka practice ko sakay bahala na lang ug magsigig pangutana sa mga tao basta maka tultul ta sa gianan ug dihan dapita guys nakakita dinhi akong anak nga naay nang limos og iyang gitagaan og kwarta kay naluoy siya sa tigulang nga naglingkod sa daplin ug ako po siyang gitagaan og gis kay lagi ayang hulgan ang katong baso sa naglimos nga tigulang kay naluoy lagi siya taon ug inya guys diri mi sa City Mall
ug kaning dapita guys nangasaa gid mi ani dinhi ug nanong naabot mi diri sa South Bus nga unta adto man ta mi sa North Bus ug dihan dapita guys diretso ra gihapon ang akong lakaw kay ako lang gihapon panid-an ang agianan ug asa mi padulong tungod sa amo ang nangasaag mi nakakita og akong anak og itlog kay gigutom ko no siya ug inya ako na po siyang gipalitan kay parang mabusog. Oh, di ba? Di kaon na pud ta itlog og dihang dapita guys naglakaw na sad mi kay pag-atang na sa mi para North Bus ug musakay mi og 01K nangita mi og 01K ana kay nasaag lagi mi kay nga among gisakyan ganiha gihunong rami didto sa para South Bus ug dihang dapitan abot na gyud ta diri sa Gmall kay para makasakay ta og bus sa para Carmen ug mao na ni guys sa sige namong laag-laag makatulto ra kita madugay. Practice pa more ba parang dili na ta masaag. Karon mularga na ta ani mosakay na ta og sakyanan sa Carmen kay mamauli nami guys ug mao na ni nagsakay nami ani para padulong Carmen ug ari ra ta kutob sa atong video ug thank you for watching.